Kopi. Oh, Kopi lah. Kopi dulu, Bang Lamin, biar seger. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Romanya hidup jadi murung amat sih. Nah, kan kelihatan tuh kalau begitu mah. Kalau udah ngopi mah Kacamata kelihatan. juga bagus, Mukanya. Bibir bagus, Ya kan? Kumis bagus. Ya kan kelihatan cengarnya kata orang Betawi mah. Rada rada segeran. Jadi ada nuansanya gitu. Kopi emang bener bisa buat Lah emang relaksasi. Iya, yang ngomong rada kencengan dikit. Iya, kopi bisa bikin Iya. tenang. Tadi gua rasanya kayak apa ya? Kebekep. Cemplang. Kebekep. Iya, Tapi cemplang. kalau udah minum kopi Iya. rasanya. Nah, kan ngikutin dari sono sampai sini. Oh, itu Ya, gara-gara kalau kita udah kopi. minum kopi. Kalau udah kopi kayaknya kayak terang. Nah, iya benar. Ini udah asal kopi habis pulang deh ya. Bisa jadi. Iya, bisa jadi benar. Numpang ngopi doang, kagak nyuci gelas. Nah, emang Tapi apa ya, orang Hah? kopi habis ngopi, habis nyirup, Iya. nyeruput pasti begini. Iya, Itu apa dia? itu gaya. Itu emang ciri khasnya. Kapan kopi ini apa? Kayak itu kan turunan perbuatan turunan. Jadi perbuatan itu ada perbuatan primer, sekunder, itu turunan. Jadi kata-kata juga begitu. Ada kata-kata yang pokok mendukung. Oh. Jadi setiap kita melakukan sesuatu hal itu turunannya. Kemarin ngari-ngari lagi ngapain melakukan di telepon pisang. Enggak, kalau ngomong sama gayanya beda banget gitu. Kemarin saya lihat lagi lewat set lagi main bos pisang ngapain? Nyari ituan, nyari ingklik apa nyari kemarin? Oh, 12. itu kan yang di samping rumah lagi nyari keong. Oh. Keong kan sekarang lagi banyak lagi Oh, viral. diekspor. Kiong, Bukan. kiong, kiong racun. Buat apa? Obat koreng. Oh. Ada itu buat kemarin. Lah anaknya dia kali korengan. Ayo coba ke dokter. Dok, ya, itu dokternya biasa aja kali ngomong. Iya, jangan gua dikira gua nggak kuat ke dokter. Ya elah, biasa aja ke dokter. Dokternya itu biasa aja. Iya. Iya, gua ngomong Bayar biasa. tuh bayar. Kalau ke dokter bayar. Kagak BPJS. Tapi emang udah. Sekarang kan semuanya ada fasilitas pemerintah yang harus kita pakai. Oh. Kayak Pantes tadi nge-share anuan BPJS. Oh, Iya. pagi. Iya, nge-share cek kemarin, cek iya. masih berlaku Oh, apa iya, enggak kemarin. gitu. Ya sekarang kan BPJS ada yang untuk BPJS gratis itu dinonaktifkan Oh gitu. karena kebanyakan orang miskin sakit. Itu efeknya emang benar. Jadi kalau karena ada fasilitas gratis, orang sakit yang miskin, Yang salah pemerintahnya apa kita? yang miskinnya, yang miskin pengen manfaatin ke fasilitas pemerintah. Bukannya pemerintah yang mampu yang bikin yang manfaat. Aturan kan sebenarnya pemerintah yang miskin, rakyat yang kaya. Ini sekarang terbalik. Terbalik. Pemerintah yang kaya. Sekarang pemerintah yang kaya, rakyat yang Berarti miskin. dipiara dong yang miskin. Emang sengaja dipiara berarti. Makanya dirubah. Nah itu kalau misalnya kayak kemarin tuh yang pada nggak ditangani itu gimana tuh konfliknya apa tuh? Yang BPJS nggak diterima orang mau cuci darah itu. Itu karena banyak orang miskin yang sekarang udah kaya. Jadi pemerintah taunya udah kaya. Kalau orang kaya ngapain kasih fasilitas? Kayak dia nih kan miskin. Dia ngaku kaya orang nggak percaya. Percaya. Orang miskin. Iya, iya. Ya tapi kan itu ini itu Lah, jadi ngapa? Miskinnya jangan nunjuk ke sini. Ya enggak kan Nggak, fasilitas. harusnya nunjuk ke situ juga. berbahagia, Sama. Hah? berbahagia jadi orang miskin. Oh gitu. Iya enak di mana-mana. Kagak ada orang miskin nggak ada jatah bahagia. Bahagia itu jatah buat orang kaya, orang-orang yang berjenggot ada putihnya. Oh salah lagi. Yang nggak punya jenggot ada jenggot, ada jenggot, ada jenggot, ada jenggot, nggak ada jenggot. Ada tuh. Miskin. Jenggotnya atu-atu. Jadi emang pas bener kan semuanya. Gua nggak kadang ada ya. Ini emang kenyataannya begitu. Oh gitu. Nggak. Menang cuma orang-orang punya jenggot dia cuma punya batu cincin doang dua. Nggak ada orang kaya tuh punya batu cincin dua. Kalau ada satu hijau. Oh bisa tuh hijau. Ini hitam sama putih. Lah, udah gitu hijau di kuping. Enggak kalau ini kan sebenarnya simbolik ya Bang Lamin. Nah, kalau dia pakai hijau sama putih, kalau menurut Bang Lamin ini versinya apa? Ini orang biasanya hijau itu kan sebagai tanda kemapanan, kebahagiaan. Putih itu tanda nggak punya apa-apa. Karena Kosong. kosong, Oh, kosong. putih kosong, Iya. hitam burem. Masa depannya nggak ada. Oh gitu. Waduh, waduh, su. Nah, iya, masa, Ya mana siapa tuh mana siapa? Mati siapa? masa depan suram. Oh gitu. Jadi ya kenyataan nih bahwa Oh, iya, begitu itu simbol dari apa yang kita pakai. Kayak gue nih, Ah. gue nggak pakai apa-apa. Gue bahwa gue mempunyai masa depan yang masih kosong. tapi akan berlanjut menjadi tinggi. Oh gitu. Versi situ. Kalau saya nggak, satu lagi nih, ini kan tangan kanannya coklat nih. Iya. Apa nih kalau menurut Bang Amin? Jadi kayak gini, warna kita kan ada 7 ya. 7. Mijiku, Ibiniu itu warna pelangi itu. Kan dia cuma 3, berarti masih ada 4 lagi yang kurang. Nggak pakai. Makanya Oh. sesuatu itu paling nggak yang 7. lebih, kalau 7 paling nggak 7 5. warna. 5. Iya, ada 7 warna, paling nggak 5 warna kita kuasain. Artinya menguasai dunia sebagian besar. Jadi kalau cuma 3 ya kopong. Oh berarti ini kurang dong berarti. Kurang. Berarti harusnya tambah apa lagi nih? Merah. Merah hijau. Nah ini kan udah hijau. Jadi putih. Oh, ini putih. Warna dasarnya putih. Makanya hati-hati kalau pakai warna itu harus ada filsafatnya. Oh. Wah, iya. Iya. Udah bicara. Jangan tawa dulu. Udah kesana pede amat sih pakai tawa-tawa. Saya baru mau ngorek lebih dalam nih. Iya. Berarti kalau dia tangan kirinya kedua, tangan kanan sudah 2. Enggak juga. Oh, enggak juga. Karena Tuhan Allah itu suka dengan yang ganjil. Jadi jangan harus sama-sama 2, 2 enggak 4. 4 itu enggak bagus. Enggak bagus. Angka 4 Pancasila ada berapa? 5. 5. Betul kan? Ya ganjil kan? Jadi nggak ada yang namanya 4-4 itu yang apa? 4 kali 4. 16. Jadi 16. Sempat? Sempat kagak sempat, emang udah males. Iya. Oh berarti harus ganjil. Jadi kata seorang peneliti Amerika, namanya siapa? Jangan bawa-bawa Amerika. Ya, kita bicara masalah ini aja. Kata, Oh ini enggak bener nih, ini internasional. Dia kan salah satu orang yang mencermati ilmu keluar negerian. Dia salah satunya tokoh yang apa yang bilang fundamental. Dia tokoh di kampus ini dulunya. Begitu ngebaur, hilang masa kejayaannya. Hilang masa kejayaannya. Jadi sekarang ada yang terbawah dia berarti. Ya, levelnya enggak. Oh, di bawah enggak, di tengah enggak, di atas enggak. Iya, terus ngambang. Ya, ngambang aja. Kayak di kali. Iya, di kali. Kan udah berapa hari kan keluar-keluar kan. Iya. Begitu dia keluar malam ini semedi. Iya, cerah. Iya. Cerah kelihatannya. Lebih bonafit gitu, jarang. Tapi sebenarnya pikirannya lagi ngambang, ini kita ajak ngomong kagak nyambung. Baru tidur. Baru bangun tidur kali kata bini. Ya, gitu. Matiin dulu lilin yang di samping. Ngepet emang gua. Ya. Oh, dijaga lilin. Berarti ini mesti tambah lagi Bang Lamin kalau begini. Ini kan dia kalau tangan kirinya ada 2, di tangan kanannya di tangan kirinya ada 1, bisa ada 2. Berarti sih tambah lagi nih. Berat sebelah berarti. Berat sebelah. Bukan begitu? Bisa juga sih. Hah? Ya, apa mesti harus ditambah kalung di sini? Kalau untuk menambah. Tapi kalau dibilang berat sebelah, saya jalan lurus aja, nggak miring. Dicoba. Enggak, ini sebenarnya singit ya. Oh, singit samping. Layangan berarti arkunya dengdek. Dengdek. Iya. Oh, gitu. Jadi pemakaian aksesoris di tangan itu harus kita tahu maknanya. Oh, gitu. Jangan cuma pakainya. Kayak kita pakai anting. Anak-anak laki pakai anting. Filsafatnya apa? An itu semut kalau bahasa Inggrisnya. Kalau di alih bahasa ini anting. An itu kan semut. Ting itu bunyi. Jadi semut bunyi ting. Jadi semut bunting. Kayak gitu. Kalau saya bilang tergantung dari kata-katanya. Mai, komplit Mai. Ah. Oh, jadi arti-arti itu ada makna-maknanya. Ada makna-maknanya gitu. Kalau menurut saya, versi saya gitu. Tanpa harus ke ahli bahasa yang inilah. Kalau menurut saya ini sekarang kalau kita bahas masalah cincin, ya kan? Tadi dia bilang kan harus ganjil. Nah, dia kita bahas masalah kacamata. Dia kan pakai kacamata nih. Kira-kira apa nih maknanya dia pakai kacamata? Oh, kalau dia sih, dia kan kalau yang saya tahu nih ya dari mudanya dia kan itu orang yang apa namanya jelek lah dari nggak pernah. Zaman saya kecil tuh mandi kali dia mah nggak pernah mamanya. Oh, nggak pernah mandi kali. Nggak pernah, dia mah nggak pernah keluar kemana-mana, dia mandi terus mamanya. Makanya dia gede begitu pakai kacamata, bersih orangnya, ganteng, cool. Gitu. Kebanyakan diikat. Dia tuh keren. Udah gitu sekalinya dikasih pisang sisir, jangan kemana-mana lihat. Enggak, dia makan di situ, berak di situ. Tadi kan versi kacamata. Iya. Kan. Orang yang pakai kacamata itu identik dengan orang pinter, anak orang kaya, terus kutu buku, terus dia tuh sopan. Nah, saya melihat dia tuh dari dulu begitu. Nggak ada kelebihan apa-apa sebenarnya, nggak ada. Bahasa Inggris juga 6,5 gitu. Lah, iya. Pinter di antara orang. Kalau matematik, oh, paling jenius dia pinter. Dia pernah dapat juara kelas 2 tuh rekor, peringkat kedua, dapat buku 5 Hadiahnya. Dari 37 siswa, dia dapat juara 2. Kan yang 37 nggak masuk. Iya. Tinggal 35 tuh nggak masuk, tinggal dia dong berdua sama Bowo tiga. Iya, jadi dia emang intelek, kacamata tuh jadi sama dia gitu. Entah dia terlalu banyak nonton TV atau apa, tapi memang dia orangnya cool, manis. Bukan kotok pakai kacamata. Waktu dulu di perusahaan yang orang India yang Oh, di iya. Jakarta itu, zaman-zaman kita masih muda, paling keren. Pakai baju tangan panjang. Dia kan nggak pernah pakai tangan pendek. Pakai dasi. Iya. Dia bang nggak pernah pakai tangan pendek. Sama Rambut dia. kelimis. Rambut kelimis. Dia tuh kalau udah jam 12 lari paling dulu. Woi. Ngapain dia? Woi, udah yes. Apa dia ngejar? Dia di rumah tuh harus nyiapin ini, materi gitu. Emang dari mudanya sebetulnya orang yang energik lah. Iya. Makanya dia sampai sekarang identik itu nggak dilupain. Makanya dia dari dulu main tempat begitu sampai sekarang Sampai dia. sekarang. Sampai Dia sekarang nggak kenal tuh. mainnya benang mulu. Iya. Makanya tadi kata dia begini, ya aku kemarin lihat di sosmed kayaknya baju kotak-kotak cakep ya gitu katanya. Iya. Bikinlah bininya, tek-tek, ya pakai gitu. Karena yang make Tengku Wisnu kelihatan ganteng dong. Makanya Yang make dia. Nah, akhirnya dibikin sama bajunya sama bininya tuh gini biar kelihatan lebih manis. Kata bininya gitu. Ternyata biasa aja ya. kayak ganteng. Lah buset. Dia itu dia itu. Jadi Udah gitu, pas dipakai sama dia, bajunya kotak-kotak cakep enggak, Bu? Kayak aduh kayak taplak meja. dia pengen sesuatu yang beda gitu. Iya. Tapi emang ciri khas dia kacamata. Udah nggak lain. Orang nih nyari dari Gang Namo. Bang, Kasih kenal ngomong. nggak? Suruh ngomong apa kesianan dia? Iya, ntar belum waktunya. Dia kan kalau ngomong tuh sendu. Saat tengah-tengah orang udah mulai redup, anteng, ngantuk, dia baru ngomong. Kentut tuh. Dia kan udah tiga berdua, tiga bertiga, pulang dia sendiri ngomong. Gitu. Ngomong di Kalau jalanan. Orang nanya nih dari Damai. Bang, kenal Malamin dong. Oh, yang Malamin kacamata. Udah masih begitu. Udah dia itu banget. Populer loh. Wah, itu sih udah bukan populer lagi. Dari Lagi apa? rambutnya depannya agak banyak dikit. Bener. Terus jenggotnya agak dikatain gitu. Bagus. Tampilannya dia dulu rambutnya seneng dikedepanin gini Iya. Kayak Superman. Men. Iya. Gitu. Jadi memang wibawanya tinggi dia. Benar. Iya tuh nggak ngomong, Nggak bleset, ngomong, bleset, diem, bleset, diem. samping. Dari kamar mandi dia wanita tiga, ya kan? Mules. Pakai dulu di kamar mandi dia mah. Ya, Enggak, benar. gue cuma mikir dulu berarti gue diperhatiin. Emang saya yang berat. Banyak, pertama, iya. Banyak orang seperti Bang Lamin tuh punya ciri khas. Iya. Di kampung tuh cuma Bang Lamin doang. Emang paling ganteng dia dulu. Saya kalau dulu zamannya udah bisa kayak sosmed kayak sekarang, pasti saya rekam cara dia jalan dari tempat dia kerja tuh di proyek sini di Jakarta. oh jalannya bagus kayak model. Kayak model. Jinjit kayak zaman anak sekarang. Yang anak sekarang kalau jalan di mall tuh jinjitnya begitu. Lah, iya, pendek sebelah. dia mah jinjit jalannya. Dengdek. Jinjit yang kaki rata. Tapi jinjit. Nah, anak mall zaman sekarang kan begitu anak apa namanya dibilang Gen Z ya. Iya, Gen Z. ngondek. Bukan ngondek, udah lain lagi. Yang jalannya tipikal gitu. Toh, kita tahu banget. Anak-anak mall dia kan bekas lulusan gitu. Yang ini yang anak Depok tenar tuh waktu di Sudirman apa? Oh, Fashion iya Week. iya, Fashion Week. Dia kan kenilai dulu. SCBD. Iya. Dia cuman kagak lulus doang pas minggu terakhir. Disuruh pakai lepis, pakai celana pendek. Dia kagak lulus. Waktu Fashion Week. Udah gitu celana pendek, resleting kebuka. Iya, disuruh pakai Fashion Week malah bojoran. Jadi anak kali. Iya. Tapi dia punya pantun. Tawa lagi. Pantunnya keren banget pengalamannya. Bisa dia. Paganya gue Saya bertiga kagak kemarin. pernah lihat sih dia. Dia mantu gue gak pernah denger. Tapi bisa ya. Aur-auran.